Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 16, a neu 1 pan 13 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mihaupa khat in sumkem khat a nei hi. Tua sumkempa in a topa neihsa teng a zat beisak hi, ci-in kingawh hi. Tua ahih manin amah in sumkempa sam a, ama kiangah, na thu ka za khin hi. A bangci thu ahi hiam? Na sum ciaptehna lai hong pia in. Bang hang hiam cihleh sumkem nasepna sem nawn kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin sumkempa in a lungsim sungah, tu-in bangci ding ka hi hiam? Ka topa in ka nasepna pan hong tawpsak ding hi. Leito dingin lah ka hat nawn kei a, khutdawh a ngen ding lah ka maizum hi. Sumkemza hong kiatsak khit ciangin midangte in amau inn-ah hong san theihna dingun ka hih ding ka thei ta hi, ci-in a ngaihsun hi. Tua ahih manin a topa sum a bate a vekpi un a banbanin a sam hi. Amah in a masa pen kiangah, ka topa tungah bangzah na ba hiam, ci-in a dong hi. Amah in, olive thau bung 100 ka ba hi, ci hi. Ama kiangah, na leiba lai va la inla, tu inla, 50 in bawl mengmeng in, a ci hi. Tua ciangin a dang khat kiangah, nang bangzah ba na hi hiam, ci-in a dawng hi. Amah in, mangbuh seng 100 ka ba hi, a ci hi. Sumkempa in ama kiangah, na leiba lai va la inla, 80 in bawl in, a ci hi. A topa in a diktat lo sumkempa a gelsiamna hangin a phat hi. Bang hang hiam cihleh leitung mite in hih leitung nasepnate ah khuavak sunga om mite sangin a gelsiam zaw uh hi. Ken kong genin ah, a kip lo leitung hauhnate tawh lawm na ngahna dingun na zong un. Tua hileh tua hauhnate a bei ciangin tawntung innpi ah note hong dawn ding uh hi. Thuneite tungah a citak mi in thuliante tungah zong citak hi. Thuneute tungah a muanhuai lo mi in thuliante tungah zong muanhuai lo hi. Tua ahih manin leitung hauhna tungah na citak kei uh leh hauhna taktak a kem dingin kua in note hong muang ding ahi hiam? Midang khatpeuh neihsa tungah na citak kei uh leh note ading neihsa kua in hong pia ding ahi hiam? Kuamah in to nih na semkhawm thei lo hi. Bang hang hiam cihleh amah in khat mudahin khat a it ding hi. Khat belin khat a simmawh ding hi. Note in Pasian na le leitung hauhna na semkhawm thei kei ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.